Obusinge kintu kyamani buli muntu nagonza obusinge obusingo bw'omu mutima ne businga na sente z'omunsaho uraba nogonza obusinge bw'omu mutima oyinakora kintu kimu hariho ebintu ebyo oyina kugurukya mu maiso olole enkataro ziri ekyo kurorwaho omusajja agarukira kererirwe nomukaguzo kambuhairo bayire nkahango barakugambira oyemerwe ngo agenda kuhikomoka wamanyire kyara kugamba leka kwemaraho obusinge n'ebikaguzo ebyotatunge ansa nobaragaruka itumbi kingulire atahe munju mukaguze kiro kibayire kita oija kurora naswaraswara ejo kiboko yamani okuya otomuhura nataga baitu nkomuntu wena omumutima atandika kwekebera oburaba nogonza obusinge ebintu birole katabiruzire bitikemu amarali orole kuno ntamanya norora kuli oburaba nogonza obusinge ebintu birole katabiruzire nobitekemu amarali orole kuno ntamanya norora kuli gonze nanywa abasajja omukazi leka kumufora mwiru oraba wamugulire yakasimwa inobugabe bwokutera nokwata okwendomanya bibingire nohateire nowaterire leka kwemara obusinge n'omukazi abana abanywani mugulire airtime mugambe bazana mama wawe oterere nasozara omuramuke mugurusolaire yota orakora ekyo kamuleka nti ng'okumwesiga ajja kutina kuhemukana yegendereza essimu zatera baitu boramwoleka ngutomwesiga okamubyamirira ojja kwemara obusinge oyanuke kandi wenanyirira oburaba nogonza obusinge ebintu birole katabirozire obitekemu amarali orole kuno ntamanya norora kuli oburaba nogonza obusinge ebintu birole katabirozire obitekemu amarali orole kuno ntamanya norora kuli Omurozi wa Kitara TV nkusiima muno ntokyali hanteekanize n'orubazo and wakizina bakieta obusinge kurugama David King oba Pastor David King Bishop Nkura mukyahona na mbero kali Bishop David King aina katabu kakutunda okusobola kumuhagira abo kugamba nti akombeka ekanisa baina ebitabo baina kalamu okusa kubahagira basobola kuba nibombeka ekanisa ya Ruhanga omulimo gwa Ruhanga babe nibagwimukya kurungi oizire kuruga Kampala ofunire kitekerezo kyokuombeka esomero itakolini etakandine ati ngamba nkole enta ngamba hati ebyesomero tinkubyeta cyakanyete munywani wange kebuka Charles akaba musomesa wange na igana mutumira mugamba nyine kitekerezo kyokuombeka esomero gamba ekyo kirungi so chikole ngwachikole nanyo mpandikire baro eyaki iyo kutasaba aka procedure wine kusaba government pandike baro haje mpandikira mtwaraye mtown council bwiro meya kabale mugenyi kandi nakuri hakwanguhira bakumanya hato bonjitwara mwa mugenyi ayanga mugenyi akorake ayanga ne baro hayange ejo ntahana yo akwanka jitamu akampandikira nangamba linda omwako gukwiji nyo somero kandi nja kutandika 9 beto kamalira ntandikire 9 n'etano hati ayanga obwamara kwanga ngamba hata nsabire cyangire nkolenda hati ngamba hati uri ngamba ubarabangire kasaba kugambire warayongera osabe ulindaho bwire bwona hati itandiko yombeke hati nyo bwangu ngura matafali ningura musenyi ningura simenti nibapima nitandika kuombeka kandi bule bya plani bikatakozereke bitari bya amani district erikibali kujya kwija hano wa plani amanya biki plana ehoireira hati ntandika nyombeka mara kuombeka kirase staho ntaho buli kimu kiona kirana na ina bagukugambirira byone byone kandi kuri nyine consultant akunkaguza kungamba na hetaga kirase utaga kinwa kwetaga nyombekere kandi already aho nkaba maziko ombekaho hoteli Paradise niho yali aho hati obunyaho isomero
obunta isomero nubwo ngihindura ngitwara iruguru hati mazire isomero niyombekere 85 ntandika ate buntandika abazaire bakagadi abazaire bakibaro bakikuhaire ekibaro bakimpaire hati nabo kandi maziya kumanya magezi ngo tubali nubo bakumpa ofisi ya dio niye ne correct niye iwagendaga hatali niho kyonka nabo beine kusokaho baito busoboze buli kibale kandi kibale naye tabwine muno obuli Kampala mu government kyonka kibale ne bagamba gendo kole hakaba obunagenzera mu commission ya ngamba titusobora kuhe isomero taroho ito tusogamba kole isomero litaroho oiroho no likora no gamba isomero ndino nubo ndugamba correct nichororo banojayo kusaba bakwa mwaka gumu oba myaka ebiri soko okole barorangero okora barore kwe nebyetago nibyo then hati nyombeka mara bazairo buchimi kibatamu unakiseringire mara abantu bakibayinga abana bafuna bana bafuna tamu yokubanza bampa abana bakisemba abo bakabezire ba Manuel so ba Roziyo mukwenda Turistof abana ba muno bona abakera bona abasomere lire tukabaha foundation nungi habatu abahiri foundation nungi obunagarukire kuri nanka ni Reverend John mbaza nabasomesa abasomesaga abana abange musomero munkayama abasomesa batano obayihayo mbayihayo no ba sente nungi anti mukani na mukwaguzaga no funa zinga ngufuna mitwaro mwenda no mwongeramu nyine ngamanya kuwa 12 no wo kusura kandi kuli baba haga sente batabaho korake okurara hati bu batandika ku mobilizing no naleteero mukuru na amanyogwo abasomesa abo mbaleta bayija bakora umulimo basomesa abana baitu nabangi nabazaire bahagera tukora Kagadi Town School ngitandika 95 abazaire basaba magamba tubatereho secondary 96 nayo tukoraki muteka secondary basoma abana bagitandikira baro haho ba Habati Nkoba mugenzi Habati Nkoba mutabani wo mugenzi Nkoba business yo ereta barvende barumu obu esomero liroho obutale buliyo ndibukora nabo bukora ngamba isomero lino nilikwera usindikakwera sente itakwera ditampere kwa bukanka tamu nyingi kasoka kutamu ni nyamu butale ni nyamu motoka buka nkagumizamu struggle no bunaguziro butale taxi ntagireki kagumizamu ni mpakira amaru aho ninga twagendaga mabale turugasaha 10 omanyira haragi bagikwatiraga tupakira aho no mugena no mukuru rubanga aho tugenda hoima Masindi tudropingayo ntugaruka obuwe hati nyoni mvuga na ningenda obawe navuga nagaruka nyoni mbyama we navuga so tandika tukora tuvuga turugamu tandika tugatwara kabale so mbere twahuraga hati mubwiro obu factor story inyeberwe mwaho buli ni nsubura hali muhoro mubwiro bondugira ha taxi pick up ngenda haroli so kangura mutata role zini zenyi tata njigura nanyo ntandika ntwara buli bantu waraga nanyo ntandika kwetwara obumara maziri garuka hanu habukatata nkabangina aho cyenda ne sataho akasente kange buro bayangire ntakole isomero ankanyina akasente ngenda Kampala ngura basi stay ngura stay ya basi nja nayo etandike kora footpoto tini yabandize hano mukuru Manuel akaba mazire kuguraho mukuru Manuel zero betinyo yange yali footpoto kandi ya Manuel kasoka yakora hano nubu yagaruka Ford hati nayo business ejo endema nyongera ndora business ya transport ekule endema ikande mahabwaki nkagura nicho ngambiro boja mu kintu otakimanyire pakwa otakisomero takikoleira bukati nyo bansomeire mu bangamba nikisana kato omwana kusomera ngo taxi nekora sente ukagenda wakajigura nekora sente yuno je kozeseza beto soyora kukora sente ne bagikukozeseza hati basi bakubagivugagira bagivugaga ati yo basi ejo bokurura naye ne bizibu byamani oiro bukozera management nke yabahati hati buli aba basi baba akora mu ngabo ba broke
nuba kugifunamu abakuleta abasaba hati yo basi kujja kusimbura aho stage kagada aho nosage mazire kuleka emitwaro 3 arawensi ya driver ya conductor ya inspector abo ndakora ki onyeregereze iyo amafuta mu motoka tigakozere tigakagenzeremo novuga abantu tomanyere mu muhanda orayongero kore ezi bakufuna haho nibazibaganira aho iyo no sigara no tuya na motoka hati kunyo mnakibazemo naga I think business center nyagi sobole hati nubona ingere na center na withdrawing naija nagura na tigara hasomera baso gitunda basi bakagura scrap era bakajigura hano kagade kaja na parking aho no baje etacyakora baje yeyo yakoraga gako gikogega beitwe nkakora rose ekankoze saki rose no unajiguzira nawe yanyiba aliyo mseja bamweta akastoto akabene wachinchisi bus service nawe ya inengere yanyibiro munamaze gisasura mazire kugigora twikiranize angambere nyeye security ye nteye cyape cyange nkihire byona amazire kubikora akagumya neja nagamba musente zinda akora kankaba akaba ajingulize miliyoni 32 musasura miliyoni 2 hati yangamba miliyoni 12 nyine kwisasura mu bank twikiranize hato namazire kuzima amazire kakakajigulizondi mbalemere hato mazire kujigura tumazire na security mbetaire yangamba ngwa ngusente roneri nakane akaba mabarage nyo sente nyine kuzita account wonu wasasure nka mu bank na yanga hato buna yangira kugumeneja najikwata na nyokale barano igitware kandi miliyoni za 2 kandi ngambire agitwara aikara naye abaho beturanga kamusasura omanyero gukora kubi umuntu harimo ikintu gukora kubi mpaka ruhanga ine mbara hika nakusasura hajya kujya unamulikira abo akana yenda ngunyo mwesengere na mgamba so business naye kayimazire kuntama tawuna mgamba abwe zange zinalintere mu nkabiri nkabanka 15 nkozireka nzihire betu nindura kandi base kuzire muno hati neyenda ziri 15 nyongere nkoleke uzitekemo ogikole nagamba nangu hati wagenda betu byamazira jingarura betu miliyoni zange nke 3 obe 5 nkongera natunda najiyama kana hane kasoka yakoraho yatwara abana yakora kiso ejo business naye nakoraki nagireka so obunamazire esomero nirikora abazaire bagambe mbatekiro sini eseni yanjiteireho bamazire abana babazaire bampa abana hata abazaire bampa abana tusomesa abana basomesa bakora hati obyakire mu maisaho ekizibe kiri mu masomero abasomesa nicyo kandi amasomero geja kufa muno kandi na muno private twine kizibu abazaire batakurora haka umuzaire takwakaniza esomero rirungi na somero ki wakwatoro bwakwija akahimba omwana uwo bwakurura umusomesa hata abasomesa bwakumara kumanya abazaire ne bamumanyi agamba na nyongenze kutandika esomero naiba abana aba abazaire tebakimanya kandi ne bamanya ngune beita isomero lyabo atole nagenda napangise duka napangisa mbera kapangisize uwe nagamba nateka nankani uwo muzaire amanyire nidi esomero weitu kandi abazaire in fact nakubeni mbaterera ngo amasomero agumuina aga government na ga private amarunga gumukorora ko ngo isomero mugasagire auko bugarafa ninyo mukuba mufereiro auko umusomesa bwakwija akayibamwe abana musomero isomero likasiskara nawe nyencha unyeregereze rijja kufa mu bule hokora ati ninja kwanka example hali abasomesa barugiro wangaho ba mustafa bagenda bakora esomera aho nanka ifa ya Katale market betatsa zino beri kubusera ngo isomero likaba hano no mana no bakwenda genda kuheka project ine mbera rakina araki tiga so nkwire example abukecho nyenze kukozesa tinyenda kukozesa example habintu byabandi betekyo manyire tikiro betu nagandi gakozere nakyo kikuru nagogali so abazaire nakubasabira mubarabane barora amasomero bakole amasomero bagakusupporting kanto so supporting esomero litaine bana to so supporting esomero litaine bana so amasomero gagenda mara ntawo HS mubwiro obu
nyonge HSC ejja mwaka ki ekaija basini twatandikaga hano P7 tukatandika kuruga hanasale kwika P5 twagenda gani mwongeraho then twatandikire senior tukatandika senior 1 senior 2 senior 3 twayongeraho teka ina hati ino bali ne bamara bagamba mutereho kabagaruke mu 5 so twakikora kurungi bwiro bunkaba nyowe ninyo operatinga nabo ninduka kagadi hata buna mazire family yakanya nagaruka kya mtunzi hati narugaga kya mtunzi na family ntwija kukora kagadi hasomero so bwire bwabayekero bwakire bwizire batandika kutema abantu oku nukonyo hati kya mtunzi kurugayo kwija kwikalira kimunka kagadi so business yanga nukuru atandikire twakora atwika kagadi buna mazire kagadi natandika gukora mu business nyingi zinu nagaruka kulima amajani nagaruka ruma kali amajani nakukabanika kyali musende ati nkagalima bulima no galima bulima okay kibanja kiri kingambire kinaguzire kikaba kiri kingi zire kama komyana natunda naguraho ati kalimaho amajani eka nka musanju 8 ahandi nabyara bitoke ahandi nabyara kalitusi so itaka lyange lyaba so natandika kuba permanent kagadi so niko naizire kuba permanent nkaha kagadi ate nayombeka kagadi na soko buna mazire kuruga mu hali hanju yeduka ndubunagambire kanyombeka enju yange eri ahaifaho ni umanyere kaline ejo kuombeka kalina chikanja mukana naenda gandale higuru bunagendaga Kampala ngenze ni ndora bitebe byone bitekerezo nabaga nabyo ni ngamba ni nyenda sindika maiso ni ngamba akana gambaga kangule egali buli story yokubanza kajikogamba nayikana jigura ubuna mazire kugura nayikana gamba nisogura motoka pikipiki nyonta otagura pikipiki kajigura beti no kujivuga tingi manyere so nkabante ine ubuna rugira ganaga nisogura motoka najigura narugero ubuna nisogura hati ekinagamba ni nyenda gukora kino at least ruhanga yanyambaga nikorake ninkikora kike kinkulenga gamba ngo omuntu obwokuba notekereza kukole ekintu kiteireho mutima mpaka nokorake nokikora so mu kitero to kyange nobunagamba kuombeka ningamba ninja kuombeka residential ningamba mpaka nyine kuombeka kalina hati hano guraho tana mbeto ikalire ejeri story yo Mason Tage hati mara nguraho nyombeka aho eduke kyali hano nambe waguzita aho yenyine bere hali kale bayimuki no nkyali beto ninduga kya mtunzi hata bahekera bayizire batutara banezoko ngamba nabateja kutwitera mu muhanda kwa bategaga motoka ne bazoki hati nibo nguraho nyombeka enju ejenya kurumu enkuru njombeka nyikaraho ngura family yange ndi ifo waho beta mwatwoki ifo beta mwamoti then kandi nankane muhoro beta mwatenyi hati kuguraho yabya handi hona tinkaguzireyo hati bumara kuguraho nguraho nyombeka ngura ifo mwamoti nabo mwombekera ngura ifo mwa rubanga nanka muhoro na hatenye no koraki abombekera beta kamugombekeira untakaguzira muhoro kumutwara muhoro nkasonka kugura hano hapida ya pida hano yasokere kwikara then mutwara muhoro so ntandika nyombeka ntandika nkora business zone ato bokuba norora ntandika ati nyoke na muno kina investingire muno likaba itaka ukagura itaka lingi nkagura itaka mananu genyine itaka nkaligura ngure itaka kane kaligura ko kagura mukagadi nagura muhoro nagura kya mtunzi nagura na handi nikabe kikube nkati nguzire Kampala nguzire so nagura itaka na investinga muno muki mu itaka hati chance nafuna na abana bali nibasoma ababande basomaga nabange nabo nibakoraki nabo bali mu nabo barumu nibasoma nabo basoma hati bona abakira bona bamazire nsigeze mu bana batoyito abatakasomera kanyo wa mwana akusembayo hati ali musine ya mukaga ali ntali na kusomera abandi bona bakozere nsigeze in fact mu senior sigeze mu gwanya kuli musine ya mukaga then ha university naba abakira bona ne bamara mu gwa mukaga guno ubarane bamara mu gwa mukaga mu senior ni mu university ni basigezeyo anya kuli cyambugo nawo najya kujya mu yatu so ninjya kubasigeza abana babiri bokorake bokerera so kurugobo ngere kugambire mazere kuombeka kagadi town school ngaraho kagada academy hato bunkabancyari yaho
Kagadi Academy niyo secondary hata habayo musajja muhoro akaba ine isomero hanu nanka mu town hanu buri amlemera litwara muhoro isomero nalitunda Buyaga Progressive High School muhikira twikiraniza ndigura Dieri Buyaga liri muhoro hati nkaba cyari abasaba zaire nabo muhoro bongera bansaba ngwa primary Kagadi naitu transport ne talibaneza twantwendo tutero primary muhoro naho ngenda nguraho muhoro aho naho ngura primary njombeka ngure itaka liyonke yombekera ngura nyombeka mara kuombeka abana nabo batandika basoma hati mu process ejo nkaba cyari aho haruga abasejja cyenjojo bagamba we isomero naitu tutemere cyenjojo cyenjojo integrated ubwe balema nabo banyeta naliyo ndigura nikisa no investing muno masomo kusoma obomara nkaba cyari aho janendi umusajja nawe wa Rugombe hari Kagorogoro hari isomero lya aho bagiyeta Dreamland Bugaki nawo nkajya kubandi yaho nkaro umuntu nantere simu ngwa hano hari isomero bakutunda nanyoyi ngakirunge nkabangenzere football ndabaho ndirora ndisimu nariyo ndigura twekiza amasomero hano atagamba gakugenda mu atando habo kuba hana abiri primary na secondary Mohoro na hotelo primary na secondary then hakuli haliyo secondary then hata hagati yaho kinkwebeirwe nko mu 12 hata aho nyongera ngamba wewe kuno naona investing ayo muno kanyongere ngende ho na Kampala icyo cya Kampala kitabaga kikulima cyo genda ho Kampala ate cyo kujya Kampala investing ayo tikaba kindumu cyonka nicyo ngambire ngo itwa batasomereho muno kandi ninterera abantu ngo bobe echo tamanyire kaguzaga mugenzi wawe akukira akimanyire nikwe kikuyambe kutegekera hati nicyo ngambire ngaire buli nakugambire kanyine sente zogura motoka ntamanyire hati na sente Kampala twali twine sente zikugura ha William aha matawu nawo tuzine hadi nye sente naguzire basi onakane munywani wange kamihanda akabanyorekere porutaho nankurabyaho nibagitunda miliyoni 7 kandi uzine ukabuzine banyetera nankanaho apoka akaba haruho enje nibagitunda miliyoni 14 au 16 betu nyo kitekerezo cyange kikaba kugura motoka wonyeregereye ndakorora difference eroho motoka neitaka ikukiranikia kandi abantu ekintu ekyo nditera muno kututalibaneza hati itaka nirikira motoka hati arona abantu basinga ku debating ne bagamba emotoka no kuombeka basokaki hati toso kuombeka otaine itaka ekibasoka itaka onyeregere yindi kusokaki oine itaka hati bwirobu abtu abazaga nabo kubantusheyaringa twasheyaringaga kugura itaka ya muno cyonka do bogaruka Kampala kasheyaringa no umuntu wa Kampala oboka butakanywaine muno ahero nkaba nywaine cyonka hato bokuba no nywano wanywana automatically bokuba no nywano toso kunywano umuntu wa Masindi mbero takuikara wene kunywano umuntu wa Kagadi mbero kuikara obokubu no ikara hoyi mwene kunywano umuntu wanka wa hoyimu so hato bokuja Kampala naho notandika kufuna abanywani hato bokuba no sharinga nabo nibakugamba kino cyakubere kiti kino no oli naso kugamba no kibayinga obe umuntu no kibayinga to kukibayinga hati nyobu nagenzera Kampala abanywani bangamba baitu nakunu wakukozereye ikintu hati ngenda Kampala ngenda ngurayi itakali yange kagurayi AK2 nyombeka isomero bali yatandeje care and boarding litahandeje Rubugumo opposite na Rubugumo aho niho liri beito harimo umuntu ali kuoramu beito liri ryoha yange ndigura mu nyombeka mu 12 nkagura itaka naliyombeka wayombeka nayombeka kandi busaye kinte kikugoba nkaitaka hakabwiro munkaligura protein injya kujya nkagura mu cyaro bitatu town kandi ngura protein miliyoni mu nekichweka bitatu sazino protein mu miliyoni 15 bibi ndikakuba nalinguzire ntombekere nkagura itaka kandi ngure cyaro kiona ze hati na kubenyine sente nyingi zikukera kirebe tukanto so kuregurete nga kwana wiye kiwakozere nikora cyamane kiro so hati mu bwirobo ni investing muno mu masomero habwake na investingire muno mu masomero ni njya mustole yange yenyuma inakugambire
nkani nyenda muno kwega kyonko obwire tenabusobora bwokwega ebitekerezo byabo byonna bikaba muno hakusubura kyonka nabamu nagamba ruhanga obwali banyambire nkafuna abaana oba nkafuna uruzaala ndibasomesa hati ekyo nicyo kyayongeire kuntamu kusindikiriza kwombeka mu masomero ningamba kakuba nde bantaruhu ruhanga bundi antoire baite isomero liruhu onyeregereze omwana wange taliremwa kumara sini ya mukaaga hati nagamba nabamu navyo ebyo negamba ngwa kanyombeka isomero at least omwana obundi bangenzere family ntaruhu onyeregereze eri mpushinga akiri nasome ya mukaaga aho bali yangera aligenda nka university kyonka ruhanga yanyamba nabana nabo basoma which is okay hati obundugero okwo ngarukire mu 2020 omu ebyo butalo bihoireho ato butale nkaija nabyo bunapikaho mbere kate 2020 ari mu story nkwenda kuletera mu 2020 na 98 hata ija mu politics hado manyiro bokaba mu business haro mbero sanga kandi na politics ekozereki naija utakigendereye to inangero okyaukaniza I think aja kusanga naija mu kya politics obyezire in fact abantu bakamistakinga bagamba nyowe ni nyona yetaga abantu beje besimbe baitu nyowe tinkabanta ketaga muntu no wero nyona rogo muntu neja nangamba musajja mukuru kaninyenda kwesimba orampa akaruru nibenda bakita bata nibenda kurura mpaka by identifying nayo but hata abantu bachinduramu ngwanyoni nyongene nisera abantu beje bakoleke which was not the case no kuleta abantu nuko cyari hiro ngwinanyo nasagikaga oli akusabira karuru no musagika ngero kusagika onde betuwonda abandi bakitwara mu kubeitu anti bakusera baruragana abantu aboboina following year onaganti hati kuruga ko hata ulo bwara bakusabira muyambiro bundo muyambire na mafuta automatically na kunywana akana we ni cyakugobaho 12 zinga 12 kutandika ne ibira abukandi buto atandikire kujya mu politics politics twagijyamo other way tukane nsima abantu beitu ngo politics kasoka ya chamuka beitu twayongera twaharmonizinga twayamukandi kuharmonizinga kutwalengera kweterana kikatuyamba akatukagobamo akagadi district tukajifuna akomero yagenda ekajja 12 mu maisaho beitu kujja kwayo kagadi district kakoba twali tutasokere kuliana tukandi tujifunaho karaho ekakerero nito twajekerereze hakabu twagamba geje oli nagambe takorake etaije oli nagamba kintu kikorwe habita hata abantu bakakirora ngo kitwarengaho gakugamba leko buhereza bube hey at least government ebukozereki ebusembeze hey twagumizamo twaja politics ekirungu politics yitu ya NRM nungi eturoreri akayitwira obugabe nyowo musajja we kyamukaga musanju nyowo ninja kuombeka isomero negamba ne ko bugabe warabe kintu no kisobora kikoreki ekikole kasitoba no koraki no kisobora so ongere mbere ni abataro zerere nakani yenyuma ngo abande tubamanyire history yange ngere na izire muno betu nja kukora in summary nyowe nka tukajya baisitwe bakaruga kamuganguzi kabale baija baja kanungu batufura batuleta kamusegu nyowe isenyo akaija nakora mu majani obuyakire mu majani yakire nawe yata politics mwiro bwa bote yaba mulemi bakayakali wegombora wa wikara yatuzara tukeja tuli bana munana nabazaire batya byembe mukama abatwire tusigaireho bana tubanda abantu ikama abayizire tusigaireho bantu banda bati bobat balinka bana nsigaireho nyowe zikasaza Patrick twineho kakuru Dick na twineho sister wange sinkali cha mtunzi then hariyo kakuru Dick hariyo na kato Dick bona bali cha mtunzi na mugenzi witoni ngiri so tusigaira abantu benga boba bakasoma twenda tutasome bona bakahika bona tukahika twabireka abo kuba bakagura ningene kugambire kabetaliki yetali nonge cyatuleterize tutasoma mbere twizire kamusego obwiro twakire hakataliyo masomero esomero no batagara ile no ruga katalemwa no ija kusoma cyabaranzi primary no yali kisaka tikikusoboka bwa maraga cyabaranzi nye cyandekere
noruga kyabara noruga katalemwa nolibata mpaka naigana ekitakusobora kandi abantu bokuba nokibagambira ne bamanya no baba betago ndigomanana nalibataga kuruga ka Musegu ndaba Muhoro ndaba Kagadi nkwata Isunga ngenda naigana nebigere oba nyija ndaba hano Kagadi Chenzige Kasokero naigana nebigere kandi oba ebigere bitali bigere byonka nyine kuba mpimbiri akwemere weteka gemere ngine kwetwekemera kwa kurubunda ajya yemere tekozereke teri so kike kinkulenga kuterera abantu ngo omuntu toyehwaga tohwa amani kandi yo omuntu obokuba notekereze kike kyokwenda kuba nicho kwenda kuba obarachwa mukagamba nyonja kuba mutamizo ija kwikara no nyomwenga omuruga nikyoro ruona rugero rutuhaire nkwendo ngambire kintu ekyakubairiho na myaka yawegi kyogamba kintu kinu kikamba omwaka gutuba ninkora kinu tikirinye arabyo tunyumize byo kwibe bya motoka bikitima nyire kiki kyakubaireho noga kitu kintu kirinye nyowe mu bintu byona ebina karora ekinte kya uhiro kunyuha kwihwa bagenze bange nabazaire bange kyonka baitu ebintu bindi byona niyo life yo muntu asomeye korabamu iyo munsi hanu na hali nogwa no imuka nokora kinu nokora kiri ni kyanga nokora kinu ni kyanga nyowe ekyo kubanza tinkakozese bwaga oje nowe kozesa ninye kozesa wiro hato muzeyi ino yansimire yampa omulimo nuwe betiyo tinkakozese bwa kandi nabo mba president advisor kandi nabo ngukora hano owange mbandi yaho mzee na ntere simu nimbaza nawe nangamba nkora kinu nyoti ndi bata uningenda kukozesebwa nkora hano nangamba nkora kinu bakora kinu so nugo mulimo gunakakora betendi yone ndi nje kozeseza nye planning era ningamba kankole kinu oba kibeire kirungi ni kimara oba kibeire kibi ni kireka kandi nyoni cyorora tindemera hakintu ekintu munkakirozere nkakikora kikanga nkirema kandi mbana birife kugamba kisokundema ntakakikozere hakati list nyine mbere ndakikora kikandemera baitu mudanta kikozere kisokorake tikisokundema so nicho nkuterera na muno abantu baitu hati government etuyambere yakingura economy yakinguka muterera abantu hati tusoke tumanye ngukino economy ebeireho bwire buno obutumazire myaka ebiri abantu tugere kitwegere habukwa kintu tikatubahoga kandi nababeireho bagenze baita myaka yahwere kitikabahoga ekyo kinga buli kimu kyono so kike kinkuterera abantu ngo lesson itwegere magamba itwe tugamba ngo okwega tukora kikuwayo tugere kitwegere Jene kanimbaza ndi murukurato abasomesa nabagamba hatene beri test hati yokuoleka ngo bwire bwono ikine kwikaro yetekanize nka Bible ngere koraki bo abasomesa babona bagaruka abasomesa bange at least 80% bakagaruka abandi bakabihwaho naba batabe ababihwire nabo binensonga yabo abwake babihwireho nabana ekande abana imbera za abana kubasika bagarura mbere y'isomero ngo hati abazaire twino mulimo gw'amani abana twino mulimo gw'amani habukube kizimbeine ekinzoire ngambire nyina amasomero mukaga gona gari mu abana nyine primary na senior na HS baitu abana bayiziri baita basigaire mu byaro niboke bayingi nababayingi kike kinkuterera abazaire bayiraba abana abo nkimanyire ngo hata abandi batandikire gukora emirimo batandikire gukora cyone kibakwenda baitu mwakubayambire mubaza nabo ngo emirimo fene baso kugikora nacyo kirumu habo kandi ito tukafuna chance twakora tutasomera baka ne ensi ehindukire kim abazere nicyo nkulenga kubaterera ngo mugambira abana ensi ehindukire tibicyali biri ebyo kutekereza ndakora kinu ndakera bahundi omuntu asabutara banambira orabire tikisoboka akoro kugambira ngunyonka genda ndega na yitweke samaki na yitweka emigugu omuntu asobora butakikiriza baitu gariki galimanana baitu hati mbere tukugenda mu maisa murembe gwabakozereke gwabasome so ninterera abana oborabo cyene chance yo kusoma
obarabo chaine chance ya mzaire wao kutamu sente okasoma bairaba musigazi muisiki soma iyo mzaire obarabo ine chance yokufuna akasente okasomesa omwana wawe abuko mbwire bwo maiso ekirahindura ngero oli nuko kusoma abantu bona bokurora ni nkwenda ejwe kugende ko imana ho kwikara orora maka gabana basomere n'abana batasomere nenyo abazaira bunkugambira embaganiza munno nenyo abazaire ni nkibaza kinu ntayine kutina ntayine kukora nayo mbero oli mu kyaro nayo mbero oli mu town soko tekereze iyo oli mu town muzaire wawe ali mu kyaro orole mbere no kusomesa omwana niki onubo bweto obusinga okirole orole no mwana family someseze orole no mwana family takozereke tasome so bazaire bagenzi bange nyowe nkabagambire mu kukora kwange nkagama ntasome bete ninyenda nsomese n'abana nabo banyamba basome hate nenyo nimbasaba muyamba abana banyu tumanyire twine omwana wakumara kusoma hate kizibe kitwina abazaire twine mu example itukurora nanko buyasomere kata yambire family yabo fine tagi yambire ogugule mutima kuyamba guba mutima so iwe herero mwana kandi nawe echo kigambe ngwa iyo wawe owe kakamusomesa tamuyambire kyonka hakisaro takozereke tali takusiba nasera umwenge na yandara takusiba hamatatu so iyo muhe hakiro bwali kakajuka alijuka mwisenyo wakanyamba hati ombomezi bwawe kintu kikyo kwenyumiriza mbintu byona byokoze ngo rugama nti kwenyumiriza mu kintu kino ekyo kubanza kwenyumiriza mu family yange family yange njikoleire no birabe bindi ntabikozere beta trist nyine kinkozereke kinkorere kandi na society nayo n'abantu mbakoleire abukato bwo kujya kurora okuraba kuri kusoma kutandika kusoma kurungi mukagadi muno abana basomere kurungi abana 10 nyine at least abana 40 mutawuni muno icyo ni cyenyumirizamu no baraba abandi batakukijoka no bandi bagamba kiri kisoba betu galiki manana abana babeira barabire mu masomero agange kibeire rire successful tinicho bagamba urujungu ngo kirabiremu kandi cyakabire kindi kinkwenyumirizamu ngo bunalesere amasomero ga private na competition yabo nabandi ba leta nabandi batandika okay nabandi bakandi bajya kuleta tukuri gamba ninyona likibateiremu echo ningume ninkenyumirizamu muno ngo ninyumiriza mu family yange nyumiriza na society kana nayo nkozere nayo nagikoraki nagikora kintu ki ekyo gamba nti kyoizire no hambya no gankwenda kole kintu kinu kwenda kole kintu kinu ntinahati kikakulema no gaka kuba nyengere nkakikora kintu kyo resident kyalingere kukole bombomezi bwa lero nyoka ningumya ngo ebindengere ukora mbikozere ebinta sobwire timbikozere habokuba biri bintu bibiri osokole ikintu ni cyenda sente kandi sente tizikora buri kintu cyona ekyo sente zero bite kintu ni cyanga ekintu kya nyowe kuteyongera yokusoma kikamburamu abokwati kigonze muzeyi yasimbe otakitekereza ogamba ntoba ngene nsome bye kikuru bino atejo chance nkagiha abana manyira bagambo hambi ibiremwe koraki gemuleka nkagamba nangwa nyoka struggling hakati hari ubuntekereza hariho obumbani mpikate nanyo ubundi kuna kubira insomere mu ba minister butinya kuvuziremo echo nkimanyire ukakubera hanga yaranyambire nkasoma nyine degree yange masters oba nyine degree bwa minister nanyo bwa minister nkaninja kusanga mulire baitu habokuba ntakisobole kika echo kati nso kutye yijukya nanyo nyine ngerende kice kinkulenga gamba obuna yombekaga amaka gange hano abantu barumwa babalize mutawuni muno nawo kubamanya mbamanyire ngwa atogu agenda yombeke enjo ejo kagadi tingena kajombeka Kampala na mugamba aha nyo Kampala tinya yombeke hakati nuhu nkwikara tinuho wito ninka nikagadi kandi cyakabiri kuombekera aba Kampala bo kuombeka bakarara kurungi nyowe abukuba sente zange nyo nkarara kubini kinyambaka nagamba no nicho rere nkai karanta ntombekere bitakumalira banatandikira kuombeka na yombeka so ekyo nchenyumirizemu ngo at least ekinkutekereza kukora no bundaba ntakikozera 100% baitu nyine ngene kozereke ngikozere nk'abantu hata bali kibagamba zeda akole ibintu tabimara fine
mbikola ebindi timbimala baita abaana bali mara awukati at least itwe tukaijanya obunaizire omunani ku hasitole ya muzeyi tukatandikira ha zero asikuracho omuntu naruga mu majana atunonera kutandikira twende cyo kutandikira bitato mwana obwakwija kasanga esomero liri aho aina hanamba kutandikira onyeregereze hakira rasaha lero no kumusaha baralema kumusasora bitara koraki arafuna okutandikira so ekyo mali nimpura ninchenyumirizamu munno ngo at least ruhango baraba cyatulekero no ruzaro rwe bobe inembere barakoraki baratandikira ito tukatandikira haziro bagenzi bange banywane banga abunda kubaga nimbaza nabo nitwikara hamu nkabade usicyamwe nankane muhwezi katalemwa bagenzi bita bakera bona bakatufwa cyonke itwa batwita baliyo unyeregereze ekituyambire munno tutasome baitu tusomeseze so icyo nicyo nyumirizamu ohura mune bigambo byabati bakubaza iwe bigambo ebyo obikorota nti zedali kinu omanye ekyo kubanza omuntu bw'omunwa gwe guno tosoko muhakana kubaza ekyakwenda oba kirungi oba kibi tosoko muhakana ngera kwenda but in most cases buli mbere nkugambirire ngunasuburaga nintwara muhoti ebitakuli cabbage biki abantu bagambaga zaidi na sale emitu ni yakutwara onyeregere nanka yayi no ekyo nikigamba open omuntu akakera nyinje kara yangamba bagambire mu kisakaho muzizi basangireho kihuduhudu cyake kyomuntu zedi ni wakubasara kandi uwe kana isana akundabura ati namugambe kiturakora tugenda ha police iyo kimanye ngo museje akabura oyirengo ebyembe hata akakoraki akafa so hati nke kintu umuntu kukubaza ikintu cyo takozere tikikwihamu tikikwihamuramwa habukati iyo ora tekereza hakintu cyo tali harona abakira bagamba bagayiga bagenda mu nyanja yo tibabikugamba he hati nyo wakugamba ningenda yo kikumutanga kujiyayo kike kandi na utenzi takuzenda duta kuzenda hati nicyo korate nkejo brief ya abantu nyomba ruhange kiyanyambere nyo tinja mu bafumu ruhange ejo na ruhanga na ndora kandi abantu bakimanyire njyamba beti nyo timbikorake tobikora timbikora kandi icyo taharona mbe hurani kikuruma shine mbere kikundumu abwensonga ngo omuntu uwe cyayenzere kubaza n'icyakorake n'icyakubaza hati ubara kubaza iwe cyotari ate cyakubenci nkwataho nuko kugamba zedi musuma kandi ndi musuma aho nakubeninga bankengere bikato burwagamba zedi musuma antali nyoni kinyihawo iyo niyo kibalizi nyotindi so tinyine ekyo abantu abamuna abantu nibabaza bintu bingi baitu nicyo cyo kubulya holi ati tokubarora basigazi abantu bakubabaro woteine na gali teine na mpira beto natandika kubara motoko ogo hata navuga ya sente ogo navuga mukikaru yakobera nagamba na nyonji kuzirenta uwogwa kukora akozerata mukikaru cyo kubara gendo bali ebiti bye mwana hakiri mbyeyo bibiri bayi muzeka sana hano teine hakataka kantike kitoko beto nagenda kubara ebintu ebitali byeta mukwata beto nyobo bwire temba nabo kugamba nanka ne yambaza hati nanka nyotimba kati mustaba kira kubaza batwita babaza manano abakira bona kubaza hamuntu bamubaza biba bisuba so hati nyoti imbazalinga wakati burangamba okibalizi nyoti tinukyundi hati nyonda kugarukamo abintu kyebisinga kutwalira obwire abandi bwire bwao ngembo bwire bwao oli free abandi bagamba kagenda waroro mpira abandi bagya hati myaka yanyu mwenda muno gofu kangenda iwo bomezi bwawo bobotaina yokora okoraki nyonye ne stage nyingi eyo kubanza buli ezistole zenyime zinkweire nanywaga muno omwenge bait hati tinsobora kuruga hano kagenda mbara kunywa mwenge ati mpukuzi hato bundajiyayo saa zinu kagenda nuyo kanya ati nyo kanyansi ejo nakajya mu kanyansi mu meeting zobugenyi beti nkata no munda mukanyasi tinkatahamuka hauka manyire cyo kujya kunywera mukanyasi hato ijya kutaha hato already twina abana bakuru abasajja bakuru bakazi bakuru hati yo wajya kutandika kugenda kunya abana bawo na abana bawo oli na emera hali no la emere atecho ekyo cyo kugenda kunywa tinchikora ombani nyenda akantu nkanyu gumba kabene nkanyu njahani ninkanywa ngenda mukani nkanyu oba muroki saho ngenda ninywera akantu kange oba mwakosia mwamanwera aho tubatwikaliye nka abantu bakuru tunyu baito ekyo nyoti kirimo kinye kinyenyumiriza munyenda muno mpira ejo DSTV
nyonka jugura mu mwaka gwa 9 kuruga n'obu ntana DSP no kanya zitakakanyira zitaruhu ninjara abale bagine bwiro obu bitu ninyona sokere niko na yara ditegirete obu ndabantani ninyona sokere yara diti niyo ya sokere bitu nyoni nihera ngo ninyona sokere nuko nabo bakoleke nabo balete so kurugobo mpira ngwenda muno hiro kandi obundo obwire hati tugenda ndikorobo kumara gutaho ja kusango yebyamire otera genda ne so ekyo kinyumiriza ndo ekyo kubanza bwire bwa obukera tuba twe atukuzira banywane bakweta mikoro twahakane kujya genda mikoro genda nka baite ekyo tasoko nsanga mu binte bitasokora niko kugenda kunsanga samusanju mbara kakireka tusembera kumaliza entekaniza eno nkwenda ebigambo bya bikusembayo aborozi ba Kitara TV ekyo kubanza kansoke nsime abarozi ba Kitara TV mwebale kugerora kandi mwikale ni mugerora akana nyo biro bino ntahani ndoramu abantu abakuinterviewinga ni ndole binte bakubaza kyonka itwa bakurora tugere kichi ekitukwihamu ekyo kwega tuleke kugamba nankabere nabaza abere natwoleka natweyoleka kyonko omuntu barakugambira ngere iyo omuntu nosoko rugambere iwe oli iwe niwe ne kwetwara mbere okwenda kuba ekya kabiri ngo itwa abazeire hati buli bwire bwona bwotwara abana amasomero tukimanyira abazeire timwine sente baitu omugaso gw'omwana ojja kugorora omwana oboraba omutwire hasomero kandi enyo abana obarafunire chance y'omuzeire kutwara hasomero yamba ogende osome ekya kabiri oleke kusugamba ni nsomera muzeire wange ino yesomera bukwa mageza agwene ngajja kuyamba iwe manyira mu abana bwa kujja kusoma nagamba ne bampambiriza abaki ne bampambiriza kusoma beki kimweba ngo amageza ga kusoma ge yayenka unko kuyamba usoni saba inyo abana bafunire bizibu mu bwire bwa lockdown mutahwa amani ubara bukene chance yo kugarukayo hasomero garukayo osome borabo ino omwana no borabo taine mwana kimanyira abasigaze baita abakera bona bakaswera abandi bakaswerwa baitu kusoma tikukoraki habusaho mukuru no hura na ba professor myaka 8 na basoma so neiwe ekizibo bakifunire garukayo osome nikijja kutuyamba nikijja kukuyamba kandi nikijja kuyamba na ihanga lyetu mwebale muno kutuliriza omurozi wa Kitara TV nkusima iwe ayikairo no tuhondera hantekanize no rubazo kandi omugenyi wanga abaire wekitinisa zikanshaliza Patrick atenyi orubazo rwairo bayiro ruraira baitu mukama murungi ntati twaruhendera twarumara twarutera orukwa mugongo baitu nkimanyire into inabyo yegire mu rubazo runo anda ikigazilongazo ikare no tuhondo teraga kasente watuhondera hona na mbero kali musiza hero munyamasa zembaganiza eza hanu bunyoro anda na hantu hona bunyoro hona na mbero kali nkushima muno kwijukiza Kajezi Boutique hona na mbero kali Kajezi Boutique okusagenda okamuguraho niwe designer wange ngwe nkazinu okusa kuziha mu Kajezi Boutique kandi Kajezi Boutique yakujwekya abasaija na abakazi abana abato nanya kubajwekya okusa kumuiha hasimu 032 kinana na munana 00 oba 0 8 kienda 02 ali Auditor Road street ya muzigiti no kushobora kumuiha Kajezi Boutique uno kyaruga hakadama ali room number ya kana Kajezi Boutique ugenda ku designing hango yenungi nkazino yes tinja kuingura hano okwika kutayitaitana mu ntekanize zindi mugorobe mwikale kurungi Kitara TV kwegesa kumanyisa.